Ntawm no yog tab tom lwm sub na, lwm sub huv vaj huv tsev ces ib pliag zoj no ces coj cov tauj thiab cov no coj mus thib sub lawm na. Tus no yog laug Txwj Ntsuag, Txwj Ntsuag Tsab nyob zos Hav Pus Laib na, tus no ua tuaj lwm huv kuv tsev na. Tam sim no na, tab tom tuaj txug kiag ntawm lub zos Hav Pus Laib lawm. Xyoo no peb lug tu rau ntawm ntug kev tsheb ntawm no na. Kwv tij Hmoob Tsab coob kawg nkaus li, pab ntawm lub rooj no yog pab sau ntawv, seb leej twg nqa npias nqa cawv tuaj pab ntug tsev tsev no li cas na pab no na. Pab tom no yog cov laug. No tseem yog ib nrab tsawg xwb na, tseem yog coob tsis tau tuaj lawm. Npias li npias, koj npias tawm los? Koj sau hais cas no na? Nraj xwm tsab no los? Tuav phab xis, tuav lug cov hlub es tuav phab maum xwb, tuav na. Li koj ces puab muab koj saib qeg qeg ho. Peb, yog peb cov hlub no peb xav li tias me xwb ho. Lug tsev lawm. No yog tus txiv sub thiab tus txiv tua neev na. Tab tom ua tsaug rau tus txiv muam, tus txiv lwm sub na, thiab tus txiv tua neev. Tab tom coj tug lug ua tsaug, ua tsaug tag ces mam tawm mus nraum zoov ces mam li mus lwm sub os. Ib pliag ces mam thaij rau mej saib os. No yog peb cov kwv tij Hmoob Tsab, cov Hmoob Tsab Puas Les na peb na. Peb yog cov Hmoob Tsab Puas Les, cov Hmoob Tsab Miv. Tab tom pib, pib lwm sub lawm. Tij yog nyob ntawm no thaij xwb kuv. Tam sim no tab tom npaj zoj zeeg yuav ua lawm na. Muab tus tauj no coj lug txhus li no ces cov tuab neeg no nyob rau sab peg qab peg, ces tus txiv sub no mam li lwm ncig cov tuab neeg na, ua ib yam nkaus li puab lwm thaum noj peb caug ntawd na, puab ib txhais mas noj peb caug mas lwm xwb, tab sis peb lug lwm rau lub nam yim hli ntuj no na, lub 8 hli Moob. Lub 8 hli 23 na peb tus sub na. 8 hli 23. Tag nrho cov kwv tij Hmoob Tsab saum qhov dlawg yuav tau tuaj tu sub ib hnub li no. Hnub no ces caiv ib hnub noj tsis tau nqaij li os, peb cov Hmoob Tsab no noj taum nkaus xwb li na. Cas cov ncaj nws pais nws xwb na. Zoo qhov koj lub npe. Ces tswv tsev no lawm. Thaij me ntsis, yawg tswv no, yawg tswv tsev. Xyoo no tu lub tsev no, lwm xyoo mam mus tu lub tshiab lawm. Peb mas tsis ua yam lwm xeem, yog nej xyoo nej xyoo tuaj tib lub os, ib xyoos pais ib lub tsev os. No yog laug Tsuj Nchaiv lawm. Aiv Nyiaj Looj. Cov tub sau ntawv. Es koj phaj leej plaub fwj plaub fwj tag nrho lawm npias na. Ces npaum no leej ces leb ntau fwj heev lawm. Wb tshaj plaws lawm, kuv thiaj coj vaj cia hauv lawm. Thuam tsis yeej a. Coj sim zos tus xub lawm, coj tau xub na xub txiv lub chaw tuaj mob siab. Peb cov ntxhais Hmoob Rab kuj muaj cov ntxim hlub npaum li no thiab na. Nyiam los nug tau lawm. Peb cov Hmoob Rab mas tsis noj nqaij lawm, noj taum xwb lawm. Cov no mas cov noj taum os. Tab sis pab no tsis yog pab noj, pab no yog pab txhoov xwb. Pab noj yog pab sawv txawv zus tod lawm. Siv dlaim lawm. Thaij lawm siv dlaim lawm. Zoo no lawm. Qab kawg lawm. Kuv mam xav rau puab saib. Kuv coj loo YouTube li puab pum. Nyob puag los txiaj zeb lawm. Nej cov tub, cov tub cov ntxhais nyab sab ub, pum los kuj xa nyiaj lug pab peb lwm xyoo kom peb noj ntau tshaj no. Xyoo no Nyiaj Xeeb twb xa ob puas lug pab no, lwm xyoo kom pab ntau zog. Tag nrho cov Hmoob Tsab nyob, tsis hais nyob lub zos no nyob thoob plaws qab ntuj sawv dlawg kom lug koom tau lawm. Txhua txhua xyoo Hnub, lub 8 hli hnub 23 lawm. Koj thaij qhov no. Cov pob kws ces muab rau kuv xwb. Nej twb tsis nug yawm xov xwm. Xwm ua tsis muaj tib neeg thaij. Cov ntawd peb tuaj muaj xov tooj. Muaj na. Cov yawm xov xwm ua tsis thaij loo teb muab lwm tag. Tab tom kuv muaj ib co duab nrog yawm xov xwm, tom peb tu sub peb txawj pom. Ntxim tod mas, plab ntxim tod mas loj mas. Cov nkauj Hmoob Tsab thiab. Thaum ua tiav no ces los lug noj, lug noj mov xam mab khi. Yog nab cawv os. Cov ntawm no yog npias lauj. Tsa tais, tuaj tu sub tsa tais, tsa tais os. No yog hauv paus npias na, yog hauv paus cawv hauv paus npias. Ib yam li peb los tas ua sub na, ces tag nrho cov nej cov tsav cov yawm yij los, los tas tuaj koom peb zoo sab yom. Tab sis tham ib lus li no na, cov laug puab tham hauv tsev lawm hab, kab tas lub cawv los tas txum pib los cawv ua tsaug lauj. Cov puab cov laug tham ces tseem tham yog. Tab sis mas kab has tas cov laug tham ib lus li no yog peb cov ib daim kuj yog coj noj coj ua nyob ntawm no hab, ces tham ib lus no na. Ces xyoo no cov laug ces pum zoo has tas kom peb muab pauv es ntawm uas rab ntaj hab tej twj ntawd ces kom nrug tus txiv sub no na, es kom peb sawv dlawg paub sawv dlawg hnov na. Es kab tas yav tag lug mas pheej tas muab tej twg tais sub ces moj rau tus ntawd coj mus zuv tsev no twb tsis yog. Ces kom peb pab xam es yog lu lug no tshab plaws leej twg ho tsis txaus leej twg ho tsis nyam tas muab rau tus txiv sub khawb no ces kom mus teb rau cov laug huv hais no. Ho yog tas pum zoo lawm no ces tej zag rab ntaj ces yuav muab rau tus txiv sub khaws hais no na. Ib yam li txiv neeb tej twj ces tej yog txiv neeb yuav nqa mus zuv txiv neeb lub thaj hais no. Ces sib tham tseeb li ntawd rau peb cov kwv tij txhua leej txhua tug tej pas cawv no haus muaj peb tug cawv nyob hauv lawm, ib ntsis yog muaj ntxiv los mam haus ntxiv hais lawm. Ces wb haus tuaj lawm, wb haus kom qab hab li lawm. Ib tug tus pib, ib tug yog cawv ua tsaug, ib tug yog cawv tham lu lug kuv hais. Haus tej na. Kuv ib pliag kuv nyob pem qab pem, mej qaug ntej. Qab tiag tiag. Ua cas puas tag tsis hais li ntawd. Ua tsaug yog los tsuav meej, rau qhov tas muaj peb tug cawv no ces muab cov huv pob tham los yeej cau yom. Lub 8 hli, lub tim 23 tsis yog, 8 hli 23, yog nqe 8 yom. Tuaj txog lub xyoo lawm, lub 8 hli, nqe 8. Yog hauv nab no mas npaum no mas yog tau txhawj li. Ua li cas los kav lam tab sis khov kho, txhua leej txhua tus ces khov kho xwb mas. Tuab neeg no cas tsis tej qaib tej nyuj tej twg twg haus cawv keeb ne, puab yuav coj tso maum rau no yuav xwb haus cawv le. Ntawd ces kuv nyob yus yog xwb tsis zoo haus tsis tau. Laj iab tiag tiag. Ua yus, xab ntuav leg li lauj. Kuv ces kuv thaij thiab tiam sis mas pab yog haus ces kuv twb yuav qaug tom no na. Cov saib sawv dlawg na, puab haus xwb mas kuv twb yuav qaug lawm. Ua ntse yog nyob no haus ua ntej ho. Kwv tij tua ces ua cov no plob rau ntug kaus xiam taag na, ncaj rau nej txhob txwm kuam neb ntawd rab ntaj ces kuj yeej muab tsis tau rov qab muab tau rov qab xwb na. Ces rab ntaj ces coj txhob txawj pov txais sub ne, ces txug ces kuam neb rub rab ntaj ntawd coj los ces twg hais ces cav cib dlaab xwb ne. Ces rab txij ntawd ces tuaj tuam xiam ne, ntsum tuam xiam ne, ntsum tuam tshoob xiam ne. Ces rab ntaj ces siv tsis tau ces kuv ntaus rab tshab xwb os, nej ntaus rab tshab no mas qhov puab kom tau rov qab coj los xuj khw rov qab yuav mauj rau tus txiv sub tshab, tus txiv sub no los tsis mauj. Ces rab no ces peb muab phoob quaj los peb mus koj xab vam ua lawm, muab kuv qhia na. Hais rau tias rab no yeej siv tsis tau tag tag, hais rau qhov tias txawm muab rau lub qhov ua twg muaj qee tus, tus kuj tsis siv, tab sis muaj qee tus yeej tau muab coj siv li puas tab nrhiav vaj has lawm, tus txij luag has los yeej paub qhov muaj los lawm. Ces txij hnub no mus ces tau mauj rau txiv sub thaj tua li ntawd na. Tau mauj rau txiv sub los txiv sub tau khoob kho kom muaj qhua ho tib txhoj na, tsis txhob tas txiv sub tau hab lawm.